Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe, bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthuh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini rao bai khe uchih son kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le baptisma no tui ye se. Abo le tma sing khe, Jisu Khristo tma bo ye baptisma la mi. Bo ni kautma no tui ye tini rao bai khe son kautma chung sai khnalaima chung khelai na. Nai di, Jisu Khristo baptisma lamo dei se, chung joto baptisma lama, chung khathoinai rao suh le baptisma lamo no chung no siri ou. Khe mang douh phi ya, Jisu Khristo le baptisma lanai le nang ya nou. Bung le pap pho ong ya, akhe tuikhouhmo mai ni pho nang ya. Akhe baptisma rinaiha Johon le bkha sláimo ni se baptisma ri ou. Bo se Jisu Khristo le bkha slái ni pho nang ya. Are tong sing khe kma mi Jisu Khristo baptisma la mi, chini question souhphai ou. Nai di, Jisu Khristo baptisma lamo ni kautma no chung sai khnalaima chung khelai na. Skang the le chung Bible kautang no chung pore gra na. Mathai bsung 3ma ni tang 13ma chi yo, tang 10 hanjra pore na. Arphuh Jisu Galili ni phai ye Jordan toima wo Johon ni thing yo phai ha, bung bai baptisma ri yag ni hing ye. Himba Johon khe bung no sa ye mthaoh sao ha, Ang se nung bai baptisma ri yag ni nang tongmo, nung de aini thing yo phaiphi tong? Himba Jisu bung no sa ha, Taoh wo le are no onggra si thou, tma hing khe, bodei kheno Isor nang yagmo samung no chung tang ni nang nai. Akhe bung ma boi ha. Ro chung kma nuh ha la sing khe, Jisu Khristo bung baptisma la ni phaimo ni kautma no chung nuh ou, Johon baptisma rinaiha thing yo. Bo se chung nuh ou, baptisma rinaiha Johon le Jisu Khristo nuhsao khe bung mthaoh sa ou, Ang le nung no baptisma ri ni mchang ya. Ang se nini thing yo baptisma la ni nang ye tongmo, are sa ou. Bo se Jisu Khristo ro kma sa. Bro chung pore khe chung mai ha. Bodei kheno Isor nang yagmo samung no chung tang ni nang nai. Bo no chung English rao bai khe pore khe chung taha, bchima chung tong ou, ro English bai pore khe chung mai ou, fulfill all righteousness hing ou. All righteousness. Joto tongmulthihma no pura khe nai no panda se, bodei samung rao no ma tangra nai sei. Are se Jisu Khristo sa mi sei. Are se khe chung nai na, Jisu Khristo le ba bung baptisma lamo le, tongmulthihma no bung pura khe nai panda, righteousness fulfill khe nai panda se bung baptisma bung la ou. Are se khe chini question souhphai phi ha, abo righteousness, abo tongmulthihma le tma phi? Abo no bung pura khe nai nang thanngmo, abo tongmulthihma no bung pura khe nai nangmo, abo tongmulthihma le kma phi? Bodei khe chini thing question souhphai ou. Bo no chung mchinai ha sing khe, skang the le chung sinai nang ou, Melkizedek le sbo. Melkizedek le sbo phi hingma no chung sinai nang ou. Nai di, Melkizedek le sbo, abo ni kautma no tui le ang video snam pai ha. Abo ni kautma no ang description wo ang link ri nai, nrao aro hah ye naimai nai. Nai di, Melkizedek le Jisu Khristo ni mari sei. Melkizedek le Salem ha ni raja sei, akhe Isor ni aokchai sei ne, bodei khe chung mai ou. Abo dei khe se Jisu Khristo pho, kchuha ni aokchai se bung pho. Kchuha ni aokchai se, akhe rapha raja se Jisu Khristo le. Nang bo purthimbi yo bung bo se saisa bung raja chánai se. Yar mi Melkizedek le Jisu Khristo ni mari se. Melkizedek je rokom bung raja akhe aokchai ongmo dei khe, Jisu Khristo pho aokchai ktor the se chini, akhe rapha raja se. Bible kautang chung pore na, chung Bible kautang pore khe chung clear khe chung mai ou. Hebrai bsung 6ma ni tang 20. Aro wo Jisu le chini bislái yo skang hingsaonai ong ye, Melkizedek ni hawang dei aokchai ktor jonom ni bandra wo ongnang ye thanng ha. Diro chung kma mai, Jisu Khristo le chini skang hingsao ye, Melkizedek ni hawang dei aokchai ktor hing ou, jonom ni bandra wo ongnang ye thanng ha. Melkizedek dei khe se Jisu Khristo le aokchai ktor ongnang ye jonom ni baoh bandra wo ongnang ye thanng ha hing sa ou. Yar mi chung sima le kma, Jisu Khristo le Melkizedek dei khe aokchai se. Aokchai se. Chung joto ni baoh panda bung le aokchai ktor ther se. Akhe tre khe Bible kautang pore na chung tre srai khe chung nuh ou. Hebrai bsung 7 ni tang 26 chi yo tang 27. Bung bodei aokchai ktor no khroh kheno chung mai ha, brouh kthar, hamya tang ya ha, deramo kroi brouh, pap khenai rao bai juda khe yagmo brouh, akhe kchuha wo tuisa yagmo brouh. Bung le tre aokchai ktor rao dei khe le salboi sasaoh ni pap rao ni baoh ye skang baupai ye, yakgu wo tre tre brouh rao ni baoh ye dali le bau ni nang ya. Bung le oso keha bai se sasaoh no thaikhaoh ye baunangpai ha. Aro chung kma mai. Jisu Khristo ni kautma no sa ou, bung dei aokchai ktor no khroh khe chung mai ha hing sa ou. Jisu Khristo no chung aokchai ktor khe khroh khe chung mai ha. Ro chung tre por khe por khe nang mai ha, bung le brouh hamya tang ha, kma kma hing bro chung mai ha. Abo ni pai khe tangkhol phase ni yo khe chung mai ou. Bung le tre aokchai ktor rao dei khe le salboi sasaoh ni pap rao ni baoh ye skang baupai ye, yakgu wo tre brouh rao ni baoh ye dali le bau ni nang ya, are ou. Bo khe kma chung mchema khe skang phuh ni aokchai rao khe, Israel rao ni aokchai rao khe, brao keha mung dali rinaiha ong ha sing khe, skang the le brao sasaoh ni baoh panda se brao mung dali ma ri grao, sasaoh no ktharma khe grao. Ong mi brao brouh papi ba. Abo dei khe tre bini pap no phem khui nai sing khe sasaoh no skang brao mung dali ma ri ou. Bo se ro chung mai ha, Jisu Khristo le brouh ktharmo panda wo bung sasaoh no skang mung dali ri nang ya. Ri nang ya, bini mung dali ri ni panda wo bung skang mung dali ri nang ya. Himba ro chung pore khe mai ha, bung le oso keha bai se hing ou, sasaoh no thaihkhaoh ye bau no ha, oso keha bai se. Oso keha bai se bung le joto ni baoh panda wo, joto ni baoh panda wo oso keha bai se bung le mung dali ri nang ha hing sa ou. Abo le kma hing sing khe, Jisu Khristo le Kalbari kros wo oso keha bai khe thoi nang ha, chung joto ni baoh panda mung dali ri nang ha. Bung se aokchai, mung dali ri nang ha khe, mung dali ni muima pho bung se, bera bsa bung se. Bore khe Jisu Khristo le mung dali ri nang ha aokchai ktorthe pho bung se, akhe abo mung dali rimo muima pho bung se. Bore khe se ksung ksung ni baoh ye bung mung dali ri nang ha, chini joto brouh mnusu ni baoh panda wo. Je bung no khathoinai suh le joto tuikhouhmo mai namo dei, joto thangmo mai namo dei. Bore khe se Jisu Khristo le aokchai ktorther se chini baoh panda le. Aokchai ktorther se. Are khe chung nailaigra na, taisi yaphang wo Kchusoyang Isor kau rimo deing yo, Israel rao ni aokchai ongnai sing khe, brao ni bosi le bosi 40 je khe nang nai. Bosi 40 nang nai. Bosi 40 kaphuh se aokchai ongnai sung ye la ou, Lebi panji ni, akhe Aron ni bsa rao no. Bore khe chung Bible wo chung pore khe chung nuh ou. Are mi, brao no brekhe ong yag hing sing khe, aokchai ongnai ni panda wo, bosi 40 ka ye aokchai ongnai ni panda brekhe ong yag hing sing khe, kehama le bodei khe se brao no ong ou, brao tui ma kugra ou, tui bai khe brao no kthar khe ou, phola wo kthar khemo mthaima se. Akhe abo ongthaoh phi ya, thao bai khe brao no ong ou, ong ou. Bodei khe chung Bible wo chung nuh ou, Bible pore khe, Bible kau tang phang nang no, nang pore di, ang nang no ri nai. Bodei khe taisi yaphang wo aokchai rao no le brao no ong ou, kthar khe ou. Tui bai khe ye, akhe thao bai khe brao no ong ou. Abo dei khe se Jisu Khristo pho, bung pho aokchai ktorthermo panda wo, abo samung kthar no bung pho pura ma khe nai se. Are mo panda se chung nuh ou nai Jisu Khristo. Bung pho bosi 40 wo ka khe, Bible kau tang chung pore khe nuh ou, bung pho 30 bosor ka khe, abo samung kthar no pura khe nai panda wo, bung pho baptisma tui yo bung baptisma la ou. Taisi yaphang wo aokchai rao, joto suh Israel ni aokchai ongnai rao le bosi 40 kaphuh se brao no tui bai khe brao tui ku ye kthar ong ye, akhe thao bai khe lukhlai ong yag ou. Brao samung kthar tangnai panda wo. Abo same Jisu Khristo pho bung pho aokchai ktormo panda wo, ktharther samung ma no bung pho pura khe nai, fulfill khe nai panda se. Kalbari kros wo bung thenai panda wo bini samung kthar no tangnai panda se. Bung aokchai ktormo panda wo se baptisma bung la ou. Baptisma bung la ou. Arphuh chung nuh nai bung Jisu Khristo baptisma la phuh wo, tauthu dei khe kchuha ni phaikhlai nai, abo khe ong yag msa, Phola Kthar bai khe ong yag msa bung no le. Taisi yaphang wo Israel bsa rao no thao bai khe ong yag mdei khe se, Jisu Khristo no pho Phola Kthar bai khe ong yag msa ha. Bore khe bung fulfill bung khe nam se. Aokchai ni samung no bung fulfill khe nam se. Tui yo bung baptisma la ha, akhe Phola Kthar bai khe bung no ong yag ha. Bore khe se bung fulfill khe ou. Are panda se Jisu Khristo baptisma la mi. Abo fulfill khe nai panda wo, samung kthar no fulfill khe nai panda wo. Yar mi se Jisu Khristo baptisma la ou. Nai di bung le pap pho kroi ya se, bkha pherao ni panda baptisma la tongnai pho nang ya bung le. Tuikhouhmai ni baptisma lanai pho nang ya. Himba aokchai suh nai rao le tuimungma tong mi. Abo no bung pho pura khe nang se Jisu Khristo baptisma la ye bung pura khe nang ou. Khe mang toh phi ya chung sima le ro, bung baptisma lamo ni deing se chung joto khathoinai rao pho baptisma lama no bung chung no phrung ye khuinangmo bthaima pho se. Bung le baptisma la nang ya, nang ya ha se bung la ye phnuh nang ou. Bung pho fulfill khe nai panda wo, samung kthar no bung fulfill, abo righteousness samung no. Abo dei khe chung khathoinai rao pho, chung khathoimo ni keha mari khe samung kthar no chung bo pura khe nai nang ou. Chung Jisu Khristo no khathoi khe, gboimai khe chung yachaoh la khe, baptisma le je khe pho chung lathai se. Aini khathoimo ni keha mari, china, bo ni kautma no chung lainai class wo pho chung salai ha. Phola wo ang ktangmo ni mari khe se chung baptisma le chung je khe pho chung la nai se. Bo kautma no se Jisu Khristo bung baptisma le chung joto no phrung nang se. Abo no bung sao ya de. Sichu no bung phrungthaoh nang ou. Thanng di, nrao Mpha, Bsala akhe Phola Kthar ni mmung wo baptisma ri ye sichu khe di. Baptisma ni kautma no Jisu Khristo phaingsuh ye sa ou. Yar mi chung sima le kma, chung khathoinai rao le, chung je khe pho chung baptisma chung la nang nai. Akhe Jisu Khristo pho bung samung pura khe aokchai ni samung no, aokchai ni phormaso samung no bung pura khe fulfill khe nang se, bung pho baptisma rinaiha Johon thing yo bung baptisma la nang ou. Yar mi chung khathoinai rao chung sima le, Jisu Khristo baptisma lamo le bini samung kthar, aokchai ni samung kthar no bung pura khemo ni bthaima se. Asa khe ou tini nrao bchi nai hing ye, tini nrao bai khe the the ni salaimo, gothe mai chámani to khe Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.